Saudara-saudara, inilah Gambang Kromong Pekayon, asuhan M. Jampang dan Junah, serta M. Jabar sebagai koordinatornya. Gambang Kromong dari Pekayon, Mauk daerah tingkat 2 Tangerang, cukup menarik ini dan satu judul yang akan disajikan kepada Anda, Stambul Tangerang, dinyanyikan secara bersama. Mari kita dengarkan. Tidak. Lalu bagaimana saya kali uang? Sayang jiwa sayang, lalu sudah jadi darah daging. Ini udah wayangnya pasar malam nih. Iya, memang kita nonton jalan-jalan pasar malam kali rame kali ya. Ngapain, Ci? Kita nonton itu Tunah kemana? Pasar malam. Oh, pasar Antakin malam. Ya. Kita rame-rame aja. Iya, di Tangerang, gedung olahraga bukan? Kan Iya. rame bener. Dari mana memang datangnya lintang? Dari Gua denger lu jualan katanya. Iya, emang saya jualan cente manis enak dong, Bang, sama kelalap. Yang suka dilalap dicocol sama tauco. Iya, enak bener, anget ke perut. Gila. Memang paling sip itu gua. Iya, doyan emang. Gua beli boleh? Boleh. Berapa belinya? Satu ikat aja. Oh iya, cukup lah satu ikat juga ya. Tapi ada lagunya. Iya, lagunya. Lagu apa dah? Nih. Coba saya ngedenger pengen kalau cente manis ada lagunya. Oh, ini lagu cente manis, Bang. Iya dong. Terang bulan terang di Bandung. Ya Dun, sayangi bayang mami. Ya pasang pelita di pinggir kali. Sayang nih, sayang. Ya putus benang, gampang disambung. Aduh jiwa. Ya putus benang, gampang disambung. Ya putus cinta, gimana cari cente manis? Ini lagunya hitam yang manis, apa maunya? Lagu cente manis enak. Iya. Kecipir ada manis terlayu-layu. Jambu hijau neng jatuh di tanah. Kecipir ada manis terlayu-layu. Jambu hijau jatuh di tanah sayang. Jangan dipikir manis terlalu-lalu, manis sayang. Ngapain sih terlalu-lalu pikir orang yang beli sendiri? Jangan dipikir terlalu-lalu, masnya. Kalau ada jodoh masna, masa kemana? Saya datang. Cente manis none sampai jatuh di tanah. Neng yang manis jangan kemana-mana. Dari sana. Iya dong, ya, Bang. Enak tuh nah, makan cente manis anget ya, anget ke perut. Iya baju kawiti, kakinya lima. Manis jiwa nama rohaya. Ai jiwa manis disayang. Jante manis dipatok burung nona. Kalubang buduri tergaet-gaet. Sayang karena terlepas di tangan saya. Lalu piara diri terbaik-baik. Oh tante manis dipatok burung, anaknya nangis tak garung-garung. Sawi, Apa Jabar? ini anak lu panggil di bujuk, dia mau pergi ke Tangerang saja. Mau ngapain ke Tangerang? Coba lu panggil situ langsung. Tuna? Ngapain? Bapak Lalu mau ngapain lu? ke Tangerang. Iya. Oh iya Pak. Mau main-main aja Tangerang merame Pak Ah, sekarang. usah main ke Tangerang mah. Segala bangunan banyak Pak. Seban liwat juga ketemu Tangerang. Emang mau ngapain Pak orang mau piknik sih Pak? Pengen nonton saya mah. Emang kalau piknik ada lagunya lo? Ada. Coba gua dengar kalau ada lagunya. Denger Pak. Ah, Denger ini Pak ya. iya dah. Bujuk anak lu Sawi. Ya ibu, sayang anak. Oh, oh, oh. Ya ibu sayang anak. Begitu baik hatinya. Gua bilang apa? Jangan pergi kemana-mana. Lah, kasih aja, Bang. Anak satu-satunya mau kemana kek? Usah, usah kemana-mana. Sayang anak. Ya baik hati budinya. Ibu, apa nih? Nanti gua bujuk. Makanya jangan enak, Ibu. Harus menurut Tuna anak kami. Saya. Jangan, jangan. Kalau tidak menurut, mendapat susah. Adek Tuna harus menurut kepada ayah. Neng, nurut saja ya. Jangan pergi ke Tangerang. Nggak mau, ih. Emang mau ke Tangerang, mau diajak sama Ibu. Ini Ya kita anak. mah main dah sama-sama, masa Boleh. nyenangin pikiran, Bang. Masa aja orang zaman sekarang kan zaman jangan zaman piknik. Iya. Kasih aja ya. Neng, kalau tidak menurut saya, kalau tidak menurut mendapat susah. Aja, Bang, saya bujuk ya. Bujuk nih, bujuk nih. Ai, turutkan saja. Kalau di Tangerang banyak banget. Oh, zaman sekarang mah biasanya, Bang. Jangan, jangan dikasih. Kalau punya pacar di Tangerang, Ayo, biasanya kalau zaman sekarang. Jarak gurita nona tumbuh di kara. Sedang yang cinta ketemu jarak. Bang Jabar. Katanya lu mau pergi ngaji. Iya Bang Jabar, kan dibagi tikar kemarin dari ibu-ibu PKK. Iya. Dari Tangerang Kabupaten. Dapet hadiah. Ya, hadiah dari pemerintah. Aduh, manis betul. Anaknya. Iya Bang Jabar. Pokoknya apa juga diberikan sumbangan oleh pemerintah. Iya, pergi ngaji deh. Iya dah, Bang Jabar. Wangi-wangi. Buang ada di lain wayang. Ya wayang bila sayang tanah. Sayang dibagi saya, mau dibuang saya, rasanya sayang. Mau dibuang rasanya sayang, belum salah apa gimana. Akang Haji ini dianya, ya kalau janji mana orangnya. Dulu kereta sekarang meli. Bendi rasa ditari muda. Dulu kita menara benci, mengapa sekarang benci? Fatma, Fatma. Nah, ini kita jalan-jalan tuh yang namanya tuh lagu Sukabumi apa gimana sih ya? Hah? Ada yang bilang lagu Sukabumi dua, katanya itu Bang Jabar. Kalau kita Setambul dua, mah kita jalan-jalan di mana tuh bang? Sono kancol. Ke Ancol ya? Kita rame-rame ya? Iya dong. Ayo udah kita laguin aja, enak tuh enggak? Jadi apa sih Mas Nak? Ada orang jalan-jalan. Jalan ngeliat pemandangan. Oh, belajar ngomong ya? Iya. Saya belum tahu piknik heran. Emang dasarnya kalau kita belajar ngomong Ini pengen diajak ke Ancol saya mah, pengen tahu. Iya. Palu papang rapet sampai saya rapetin. Ai papan rapat saya pun rapatin bapak. Ini setambul satu ya. Mantep benar didengarnya. Lagi yang lebih enak, Bang. Ada lagi. Ada lagi Apaan Bang Yana? yang namanya setambul apa lagu. Oh, setambul Siliwangi. Ya lebih nancep itu mah. Bye.